Աստուծոյ խօսքէն կ'ուզեմ կարդալ Առաջին Պետրոսի նամակէն 2-րդ գլուխ, 11-րդ համարէն 25-րդ համարները։ Մտիկ ընենք Աստուծոյ խօսքը։ Սիրելիներ, կ'աղաչեմ, պանդուխտներու եւ օտարականներու պէս մէկդի կեցէք մարմնաւոր ցանկութիւններէն, որոնք հոգիին դէմ կը պատերազմին։ Ձեր վարքը հեթանոսներուն մէջ բարի պահելով, որպէս եթէ ձեզ չարագործներու պէս բամբասեն, ձեր բարի գործերը տեսնելով փառաւորեն Աստուած այցելութեան օրը։ Ուստի հնազանդ եղէք ամէն մարդկային հեղինակութեան Տէրոջը համար, թէ թագաւորին, որ բարձրագոյն հեղինակութիւնն է, թէ կուսակալներուն անոր կողմէ ղրկուածներու պէս, չարագործները պատժելու եւ բարեգործները գովելու համար։ Քանզի Աստուծոյ կամքը այս է, որ բարեգործութեամբ անխելք մարդոց տգիտութիւնը պապանձեցնէք։ Ազատներու պէս ըլլալով, եւ ոչ թէ ձեր ազատութիւնը չարութեան ծածկոցին պէս գործածելով, հապա Աստուծոյ ծառաներու պէս։ Ամէնքը պատուեցէք, եղբայրութիւնը սիրեցէք։ Աստուծմէ վախցէք, թագաւորը յարգեցէք։ Ծառաներ ամէն բանի մէջ վախով հնազանդ ըլլան իրենց տէրերուն, ոչ միայն բարերարներուն ու հեզերուն, հապա ժանտաբարոներուն ալ։ Քանզի Աստուծմէ է այս շնորհքը, երբ մէկը բարի խղճմտանքով անիրաւ տեղ վիշտ կը կրէ։ Քանզի գովեստի արժանի ի՞նչ կայ, եթէ մեղք գործելով ծեծուիք ու համբերէք։ Բայց եթէ բարիք գործելով չարչարուիք ու համբերէք, ասիկա Աստուծոյ քով շնորհք մըն է։ Քանզի դուք այս բանին համար կանչուեցաք, քանզի Քրիստոս ալ ձեզի համար չարչարուեցաւ ու մեզի օրինակ թողուց, որպէսզի իր շաւիղներուն հետեւիք։ Ան մեղք չգործեց ու իր բերնին մէջ նենգութիւն չգտնուեցաւ, բայց կը նախատուէր եւ փոխարէնը չէր նախատեր, կը չարչարուէր ու սպառնալիք չէր ըներ, հապա ինքզինք արդար դատաւորին կը յանձնէր, որ մեր մեղքերը իր մարմնովը խաչափայտին վրայ վերցուց, որպէսզի մենք մեղքերէն ազատինք ու արդարութեան համար ապրինք, որուն վէրքերովը դուք բժշկուեցաք, այսինքն՝ մենք բժշկուեցանք, վասն զի մոլորեալ ոչխարներու պէս էինք, բայց հիմա ձեր հոգիներուն հովիւին ու տեսուչին դարձաք։ Թող Տէրը օրհնէ Սուրբ Խօսքին ընթերցումը մեր բոլորին հաւատքին շինութեան համար։ Բոլորս ալ մեր կեանքին մէջ կը դիմագրաւենք անարդարութիւններ, անարդար վիճակներ։ Այդ մէկը կրնայ ըլլալ անշուշտ մեր անհատական, անձնական յարաբերութիւններու մէջ, կամ ալ մեր ապրած երկիրներու այս դրութեան մէջ։ Եթէ այսօր Լիբանանի մէջ անարդարութիւնները հաշուենք, շարքը չի վերջանար։ Եթէ մենք զմեզ բաղդատենք ուրիշ երկիրներու հետ, պիտի տեսնենք, որ որքան անարդար վիճակ կայ այս երկրին մէջ, որ կ'ապրինք, եւ մենք այս վիճակներուն մէջ արդէն կ'ապրինք կոր։ Յաճախ կրնանք մէկու մը բարի գործ ընել, եւ ատոր դիմաց կրնանք այն վիճակին մէջ քննադատուիլ նոյն այդ անձէն։ Եւ այո, մարդիկ շատ դիւրաւ, շատ յաճախ գաւաթին պարապ մասը շատ արագ կը տեսնեն, բայց գաւաթին լեցուն մասը երբեք կ'անտեսուի, երբեք, երբեք չի տեսնուիր։ Նախորդ ծառայած եկեղեցիս մէջ այս շաբաթ անձ մը մահացաւ։ Եւ այս անձը երկար տարիներ հետս հարց ունեցած է, որովհետեւ ծառայութեանս սկիզբին որոշում մը առնուեցաւ եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան կողմէ, եւ ես հովիւը չէի անշուշտ եկեղեցիին, բայց օգնական էի, եւ ատիկա իմ որոշումս չէր։ Եւ այդ որոշումը գործի մը նկատմամբ զինք իրեն ես փոխանցեցի։ Եւ այս մէկը զինք շատ, շատ նեղացուց եւ զիս յանցաւոր նկատեց, ըսելով, որ դուն այս անձը նախընտրեցիր, ասիկա քու որոշումդ էր, եւ տարիներ Տարիներ շարունակ միշտ ալ հակառակութիւն կրեցի իրմէ։ Այցելութիւն կու տայինք իրեն, ընտանիքին, եւ դժուար կը խօսէր այդ այցելութեան։ Եւ իսկապէս տիկինս գիտէ, որ նաեւ ինծի համար այդ այցելութիւնն ալ դժուար բան մըն էր, որ գիտէի, որ պիտի այցելեմ, եւ գիտէի, որ ինծի ինչ կը սպասէր այդ այցելութեան։ Եւ այս մէկը անշուշտ բաւական զիս ցաւցուց, եւ ասիկա տարիներ գնաց, եւ ամբողջ եղածը անարդար էր ինծի համար։ Յանցանք մը չունէի, բան մը չըրի, նիւթին ալ կապ չունէի, առաջին փորձառութիւնս էր տակաւին հովուական աշխատանքի մէջ։ Բայց փորձեցի եւ աշխատեցայ հովուական բոլոր պարտականութիւններս կատարել իրեն հանդէպ եւ չազդուիլ իր այդ կեցուածքէն։ Եւ փորձեցի կրցածիս չափով օրինակ ըլլալ։ Արդեօք առաջին անձն էի, որ անարդարութիւն կրեցի կեանքիս մէջ, մանաւանդ եթէ հովուական ծառայութեան մէջ ես։ Աստուածաշունչի մէջ յաճախ կը հանդիպինք անձերու, որոնք սխալ բան մը չըրին եւ ճիշդը ըրին եւ անարդարութիւններու հանդիպեցան։ Դաւիթ Գողիաթի դէմ ելաւ, երբ Սաւուղ պէտք է ելլէր, եւ Գողիաթը սպաննելով ամբողջ Իսրայէլի ժողովուրդը փրկեց, Աստուծոյ անունը բարձր պահեց։ Ետքը Սաւուղի բանակին մէջ հաւատարմօրէն ծառայեց, պատերազմ ըրաւ, կռուեցաւ, բայց քանի որ ժողովուրդը տեղ մը ըսաւ, որ Սաւուղ հազարաւորները սպաննեց, բայց Դաւիթ բիւրաւորները, ասիկա Սաւուղի նախանձը գրգռեց, որ ժողովուրդը զինք, Դաւիթը կը սիրէ։ Եւ ուրեմն ի՞նչ ըրաւ, գիտենք պատմութիւնը, զինք հալածեց տարիներով եւ որոշեց զինք սպաննել։ Դաւիթ դարձաւ թափառական եւ երկու անգամ առիթ ունեցաւ Սաւուղը սպաննելու։ Բայց խնայեց իրեն, որ ըսաւ, որ ես ձեռքս Աստուծոյ օծեալին ձեռք չեմ դներ։ Գանք Յովսէփին։ Յովսէփ երբեք իր հօրմէն չի խնդրեց, որ իրեն գեղեցիկ պատմուճան մը շինէ։ Բայց հայրը շինեց եւ եղբայրները նախանձեցան։ Եւ ուրիշ պատճառներով ալ զինք փորձեցին սպաննել եւ ետքը ծախեցին Եգիպտոսի մէջ։ Եգիպտոսի մէջ հաւատարիմ գտնուեցաւ իր տիրոջ, լաւ տնտես էր տանը մէջ, կնոջ ալ մերժեց դպնալ եւ ինքզինք բանտը գտաւ։ Երազ մեկնաբանեց եւ անձերէն մէկը մոռցաւ զինք բարեխօսելու փարաւոնին առջեւ եւ շարունակեց տարիներ, յաւելեալ տարիներ բանտը մնալ։ Անարդար վիճակ, անարդարութեան վիճակ։ Բայց միշտ համբերող, միշտ ուղղամիտ եւ ներող վերջաւորութեան, մանաւանդ իր եղբայրներուն հանդէպ։ Չըսաւ, որ աս ինչ վիճակ է, ով Տէր, ինչո՞ւ համար ասիկա կ'ըլլայ որ ինծի, ես այլեւս քեզի պիտի չհետեւիմ, աշխարհի սկզբունքներուն պիտի հետեւիմ։ Չըսաւ այդպէս։ Համբերեց, ուղղամիտ գտնուեցաւ եւ անշուշտ վերջաւորութեան նաեւ վրան ալ իր եղբայրներուն ներեց։ Անշուշտ օրինակներ կրնանք տալ եւ մեծագոյն օրինակը, որ Պետրոս առաքեալ կ'ըսէ, Տէր Յիսուս Քրիստոս ինքն է այս հատուածի վերջաւորութեան, որ մեղք մը չի գործեց, բերնին մէջ նենգութիւն ըսուածը չի գտնուեցաւ, կը նախատէին, բայց չէր նախատեր, կը չարչարուէր, բայց բերանը չի բացաւ, բայց ինքզինք արդար դատաւորին կը յանձնէր։ Ով Տէր, հարցս ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ, եւ անշուշտ կ'ըսէ, որ մեր մեղքերը իր մարմնովը խաչափայտին վրայ կրեց։ Տէր Յիսուսի խաչը աշխարհի մէջ մեծագոյն անարդարութիւնն է թերեւս, որ գործուեցաւ Տէր Յիսուսի դէմ, որ էր այս անձը, Տէր Յիսուսը, մեղք չունէր, անմեղ։ Ընդհանրապէս ինչպէ՞ս կը վարուին մարդիկ անարդարութեան դէմ։ Առաջին, շատեր աւելի յարձակողական կ'ըլլան, aggressive, բարկութեամբ կը վարուին, բարկութեամբ կը լեցուին։ Եւ ուրիշները կը դատապարտեն, կ'ըսեն. «Ինքն է յանցաւորը»։ Եւ շեշտը կը դնեն այդ անձին վրայ, որ այդ մէկը ըրաւ։ Եւ եթէ ասի ժամանակի ընթացքին չկարենաս տնօրինել, կը փոխուի վրէժի քու մէջդ եւ բարկութեամբ, դառնութեամբ լեցուած անձ մը կրնաս ըլլալ ընկերութեան մէջ։ Եւ կ'ուզես ամէն բանի հակադարձել։ Ընտանիք օրինակ մը տամ։ Օրին մէկը շուն մը մարդ մը կը խածնէ։ Եւ ընդհանրապէս եթէ շուն մը խածնէ, պէտք է որ ասեղ առնես, այլապէս վարակիչ հիւանդութեամբ մը հիւանդութիւն ունենաս եւ կրնաս նոյնիսկ հիւանդանալ։ Եւ երբ որ բժիշկը, մարդը թուղթ կ'առնէ եւ կը սկսի գրել, դոկտորը կը խորհի, որ ինքը իր կտակը կը գրէ կոր։ Եւ կ'ըսէ. «Եղբայր, մի վախնար, պիտի չմեռնիս, բան պիտի չըլլայ»։ Անձը կ'ըսէ, որ ես կտակս չեմ գրեր, կը գրեմ որ ցանկը այդ մարդոց, որ պիտի խածնեմ։ Հասկցա՞ք, չէ՞։ Joker։ Տեսա՞ք, դառնութեամբ լեցուած է։ Անձերու ցանկ մը ունի, որ ասի լաւ առիթ է, երթամ իրենց այդ հիւանդութիւնը։ Aggressive, բարկութեամբ կրնանք լեցուիլ։ Շատեր կրաւորական դիրք կը բռնեն։ Իրենք իրենց կը մեղադրեն, իրենք իրենց կ'այպանեն։ Կը խօսին մարդոց եւ կը ջանան մարդոց գութը շահիլ, եւ եթէ ասոր մէջ շատ կենաս, կրնաս depression-ի երթալ, եւ այս մէկը կրնայ նաեւ մէջդ բարկութեան վերածել, քեզ բարկութիւնով լեցնել։ Անձինք կան, որ կը յետաձգեն իրենց զգացումները, կը ջանան մեր կռնակի ետեւը նետել, բայց խորքին մէջ հարցը հոն է, ներկայ եւ կրնայ քեզ խանգարել։ Որ եթէ հարց մը չի լուծուի, մենք հոգեբանութեան մէջ կ'ըսենք, որ արդէն քու ենթագիտակցութեանդ մէջ, քու մտքիդ ենթագիտակցութեան մէջ տեղ կը գրաւէ եւ հոն կը դնես եւ կը թաղես, կը գոցես, խորհելով որ վերջացած է, բայց յանկարծ օր մը, չէ, օր մը կամ վիճակներու մէջ յանկարծ մէջտեղ կու գայ։ Այսօր հատուածը մեզի այլ ընտրանք կու տայ, որուն հիմը անշուշտ Տէր Յիսուսի օրինակն է։ Եւ ատոր համար Պետրոս առաքեալ վերջաւորութեան Տէր Յիսուսի օրինակով կը վերջացնէ։ Որ անարդարութիւն կրեց, չարչարուեցաւ, նախատուեցաւ, երեք կէտ, որպէսզի մենք մեր մեղքերէն ազատուինք, որպէսզի մեզի նոր կեանք տայ, որպէսզի մեզի փրկութիւն տայ, ասիկա Աւետարանին անշուշտ բարի լուրն է, որպէսզի մեզի վերստին ծնունդ տայ, բայց բան մը կայ, կ'ըսէ որ, եւ կ'ըսէ որ, որպէսզի մեզի փրկութիւն, որպէսզի մենք արդարութեան համար ապրինք։ Այսինքն, Քրիստոսի քեզի համար ըրածը, ինծի համար ըրածը, պարզապէս որ ես փրկութիւն ստանալը չէ, վերստին ծնունդ ստանալը չէ, ատիկա չէ միայն, ատիկա հոն է, որ Տէրը զիս կը փրկէ, Տէրը ինծի նոր կեանք կու տայ, նոր անձ կ'ընէ, բայց եւ կ'ըսէ Պետրոս առաքեալ, եւ արդարութեան համար ապրինք։ Ըսել է, որ հոն չի վերջանար պատմութիւնը։ Նոր անձ եղար, ապաշխարեցիր, վերստին ծնունդ ունեցար, փրկուեցար, եւ ուրեմն կանչուած ես արդարութեան համար ապրելու։ Եւ այս վերջինը Տէր Յիսուսի պատասխանն է անարդարութեան։ Առաւել որ Յիսուս նաեւ Հօր Աստուծոյ կամքին հնազանդեցաւ։ Պետրոս երբ այս նամակը գրեց, անշուշտ հռոմէական իշխանութիւնը կար, կայսրութիւնը կար, եւ կ'ըսէ. «Հնազանդ եղէք թագաւորներուն, կուսակալներուն, կայսրին»։ Եւ այս կայսրութիւնը շատ խիստ կայսրութիւն մըն էր, արիւնարբու, անշուշտ հեթանոս էր, եւ շատ սուտ ամբաստանութիւններ եղան քրիստոնեաներու դէմ։ Ամէն անգամ բան մը կ'ըլլար, ասոնք քրիստոնեաներն են, հակառակ որ բան մը չունէին։ Ներոն քաղաքը այրեց եւ քրիստոնեաներուն վրայ նետեց, երեւակայեցէք, այսքան վատ անձ մըն էր։ Եւ անշուշտ հալածեցին քրիստոնէութիւնը։ Եւ կ'ըսէ, որ առաքեալը կ'ըսէ. «Հնազանդ եղէք իշխանութիւններուն»։ Քանի որ իշխանութիւններն ալ Տէրոջը կողմէ հաստատուած է։ Պօղոս առաքեալը նոյն միտքը կը զարգացնէ նաեւ Հռոմայեցու նամակներուն մէջ։ Այսինքն մենք նաեւ կրնայ ըլլալ մեր երկիրները անարդար են, անարդարութիւններ կան, բայց մենք ըլլալու ենք հաւատարիմ քաղաքացիներ։ Հաւատարիմ քաղաքացիներ ըլլալու ենք։ Երկրորդ, աւելի գէշ բան մը, ծառաներ, կ'ըսէ, ամէն բանի մէջ վախով հնազանդ ըլլան իրենց տէրերուն։ Slavery, այդ ժամանակ ընդունուած դրութիւն էր, որ անձինք ծառաներ ըլլային, աբիդ արաբերէնով։ Այսինքն մէկը որ լման քեզի կը պատկանի, ուզածը կրնաս ընել։ Եւ բնական էր, որ ընտանիքներ ծառաներ ունենան, տակաւին այդ սիստեմը չէր վերջուած աշխարհէն։ Եւ ասիկա այդ մշակոյթին մէկ մասն է։ Կը յորդորէ, ըսէ, որ ծառաներ հնազանդ ըլլան իրենց տէրերուն, թէ բարիներուն եւ թէ ժանտաբարոյներուն։ Տեսնենք որ հիմա մենք շատ անգամ ծառայ չենք։ Անշուշտ հիմա ծառայութեան հասկացողութիւն չի, որովհետեւ մարդկային արժէքներու մասին կը խօսինք։ Մարդ ազատ է, իրաւունք չունի անձ մը գերի առնելու կամ ծառայ առնելու։ Բայց շատ անգամ, գիտէք, մեր գործի աշխարհի մէջ կրնանք նաեւ ժանտաբարոյ, այսպէս ըսուած, նաեւ տէրեր, գործատէրեր ունենալ։ Հիմա աւելի լաւ, չեմ ըսեր, որ հոն կեցիր, եթէ աւելի լաւ կարելիութիւն ունիս, պէտք է որ, թերեւս պէտք է որ փոխես, բայց Տէրը կ'ըսէ, որ եթէ հոն ես, եթէ աշխատիս, որ ուղղամիտ եղիր աշխատանքիդ մէջ։ Մի ըսեր, որ Տէրս այսպէս է, Տէրս արդէն գէշ է եւ այլն, ուղղամիտ եղիր աշխատանքիդ մէջ։ Ատ է մեզի համար մարտահրաւէրը, արդարութեան համար ապրիր։ Կեանքդ արդարութիւնով ապրիր։ Յիսուս կը նախատուէր, բայց չէր նախատեր։ Որքան գործատէրեր կան, որոնք երբեմն շատ անարգանքով կը վարուին իրենց պաշտօնեային հանդէպ։ Գիտէք, Լիբանանի մէջ մի քանի տարիներ առաջ, երբ որ այս հարցը եղաւ, որքան եթովպիացի ծառաներ ի՞նչ եղան, ի՞նչ եղան, ճամբաներ նետուեցան։ Կրնա՞ք երեւակայել։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ընտանիքներ դրամ չի մնաց վճարելու, բռնեցին, ճամբաներ նետեցին։ Այսինքն կրնայ, մարդ է, չէ՞, կրնաս պահել, կրնաս ճաշ տալ, ձեւ մը գտնել, որ ըսէ, օքէյ, դրամ չունիմ, բայց հիմա չեմ կրնար տալ, ձեւ մը գտնել։ Եւ ասիկա մեծ, մեծ հարց եղաւ, փողոցները։ Ասոնք ալ հարցեր են, որ Լիբանանի մէջ եղան։ Ուրեմն, եթէ այդ մէկը կրնաս ընել, կ'ըսէ, այդ մէկը Աստուծոյ շնորհքն է քեզի։ Եւ եթէ բարի գործի համար չարչարուիս, հաւատարմութեան համար չարչարուիս, Քրիստոսի կատարածին մասնակից կ'ըլլաս։ Եւ այն ատեն կրնաս հասկնալ, որ Տէր Յիսուսի ըրածը քեզի համար ինչ էր։ Մասնակից կ'ըլլաս։ Գիտես, որ Յիսուս ինչ ըսեր է անարդարութիւնները։ Օքէյ, այ կրնանք, բայց որ, օքէյ, ես անարդար եմ, բայց Յիսուս ալ անարդարութիւն կրեց, եւ բան մը չէր ըրած։ Յովսէփ, կատուդ ներսն է։ Եւ ասիկա, սիրելիներ, եղբայրներ, կ'օգնէ մեզի, որ աճինք մեր հաւատքին եւ հոգեւոր կեանքի մէջ։ Ասոնք դասեր են, որ Տէրը մեզի կը սորվեցնէ, բայց դժուար դասեր են եւ մեզ ցաւցնող դասեր են։ Եւ երբ բան մը ցաւով եւ դժուարութիւնով կը սորվիս, չես մոռնար, չես մոռնար։ Վերջաւորութեան իրականութիւնը մէջտեղ պիտի ելլէ, եւ Տէրը քեզի, ատոր դիմաց Տէրը քեզի ուրիշ տեղերով, ուրիշ ձեւերով քեզի պիտի օրհնէ, ծառայութիւնդ պիտի օրհնէ, կեանքդ պիտի օրհնէ, գործդ պիտի օրհնէ։ Աստուծոյ խօսքին նպատակը ատիկա չէ, որ մենք ոչխար դառնանք, ատիկա չէ, սխալ մի հասկնաք։ Բայց Աստուծոյ խօսքին նպատակը ան է, որ մենք ջանանք մեր կեցուածքին մէջ վկայութիւն ըլլալ։ Եւ ջանանք Քրիստոսի սէրը մարդոց յայտնել։ Միշտ կը յաջողի՞նք, ոչ։ Միշտ կը յաջողի՞նք, ոչ, որովհետեւ շատ անգամ սատանան վիճակները գործածէ, որ մենք ցաւինք, բայց Կ'ուզէ, որ մենք Քրիստոսի սէրը մարդոց յայտնենք, եւ ատոր քիչ առաջ կարդացուած հատուածը, որ Տէրոջը դատաստանին մասին է, ոչխարները եւ այծերը, ո՞վ Տէր, ե՞րբ քեզի, ե՞րբ անօթի էիր, որ մենք քեզի ճաշ տուինք կամ ջուր տուինք, ան որ աս ամենէն փոքր մանուկին կ'ընէ, ինծի ըրած կ'ըլլայ։ Ան որ արդարութեամբ կ'ապրի, ինծի համար ապրած կ'ըլլայ։ Ան որ անարդարութիւնը համբերութեամբ, սիրով, առանց հակադարձելու երբեմն կը դիմագրաւէ, ինծի համար ապրած կ'ըլլայ։ Դիւրին չէ ասիկա ընել։ Դիւրին բան մը չէ ասիկա ընել, ասիկա դժուար բան մըն է ընել, բայց Տէր Յիսուս ըրաւ եւ մենք ալ աշխատելու ենք, որ ընենք։ Ուրեմն, Աստուծոյ խօսքին սկզբունքները ասոնք են մեզի համար։ Պիտի ընդունինք, որ քրիստոնեայ ըլլալը դիւրին բան մը չէ։ Պիտի ընդունինք, որ քրիստոնեայ ըլլալը չի վերցներ աշխարհի մէջ գոյութիւն ունեցող անարդարութիւնները։ Չի վերցներ։ Ասի նախ մենք մեր մտքի մէջ յստակ պէտք է ըլլայ։ Պիտի ընդունինք ատիկա։ Երկրորդ, հաւատացեալը, Աստուծոյ զաւակը ամէն աշխատանքի, կեցուածքի մէջ պիտի փորձէ արդարութեամբ ապրիլ։ Աշխարհի սկզբունքներով պիտի չապրի, հակառակ աշխարհի սկզբունքներուն պիտի ապրի։ Կ'ըսէ, բարկութեան տեղ մի տաք, ամէնքը պատուել, եղբայրութեան, ամէնքը պատուեցէք, եղբայրութիւնը սիրեցէք, անշուշտ եղբայրներ, քոյրեր նաեւ, քոյրերն ալ պէտք է որ, անշուշտ պէտք է որ սիրեն։ Եղբայրական, քրոջական սէր ցոյց տալ, վստահելով Աստուծոյ միջամտութեան, եւ թէ Տէրը պիտի փոխէ, եւ թէ Տէրը պիտի շտկէ։ Ուրիշ տեղ կ'ըսէ, որ յիշեցէք, վրէժխնդրութիւնը իմս է, կ'ըսէ Տէրը, եւ ես յարմար ժամանակին իմ ձեւովս պիտի հատուցանեմ։ Եւ Տէրը վստահ որ վրէժ առնելով չի հատուցաներ, բայց մեզի կրած այդ վիճակներուն դիմաց նաեւ մեզի պէտք եղած համբերութիւնը, պէտք եղած խաղաղութիւնը, պէտք եղած մխիթարութիւնը, պէտք եղած կայունութիւնը կու տայ նոյնիսկ այդ դիմացի անձը տեղ մը ընդունելու, հակառակ քու զգացումներուդ։ Եւ անշուշտ, Տէրը մեզ պիտի օրհնէ։ Քանզի մոլորեալ ոչխարներու պէս էիք, կ'ըսէ, բայց հիմա ձեր հոգիներուն հովիւին ու տեսուչին դարձաք։ Մենք մեր հովիւին, գլխագիր հոյով, հովիւին կը պատկանինք։ Թող Տէրը մեզի շնորհքի մէջ պահէ։ Ամէն։